Dos luquitas. ¿No devolver ni uno? Ya estamos listos ya, falta la otra. No, que es por 80 pasajeros, van 95. Bueno, yo quiero contarles que hoy día tendremos la oportunidad de navegar por todo lo que es el puerto con muy buenas condiciones, a cargo acá del patrón Raúl. Ustedes ven, saben que son súper importantes ya que son las que nos queda poquito para llegar. Y aquí llegamos al primer barco. Está ubicado en el muelle nuevo. Este muelle que vamos viendo acá es nuevo, para que ustedes lo conozcan. Está a cargo de Puerto Central y es un muelle multipropósito donde todo tipo de barcos pueden llegar acá, incluyendo los cruceros turísticos. También son ingresados acá, ¿ven? Aquí podemos apreciar el primer barco, que es un barco granelero. Ya, no es tan grande a comparación de los barcos containeros que pasaremos a ver posteriormente. Como ustedes ven, el barco tiene una línea roja. La línea roja se llama línea de flotación. Y esto significa que el barco solo se carga hasta lo rojo. Todo lo rojo queda en el agua. El barco no se puede cargar más, ya que si le echan más carga corre el riesgo de perder la estabilidad, de tambalearse a los lados y de darse vuelta. Un barco con carga tiene 12 metros, sin carga de 5 a 6 metros de profundidad. Y hemos llegado nosotros al costado de las grúas más modernas de Chile. Aquí están las grúas más modernas de Chile, son 7 en total. Y si están acá en San Antonio, es porque este es el primer puerto en descarga, y cada una se mueve hacia los lados. Aquí llegamos a un barco que es containero. Miren qué grande a comparación del granelero. Este barco que nosotros podemos apreciar acá mide más de 250 metros de eslora, que es su largo, y que es un barco de grandes dimensiones que tiene la capacidad para más de 4.000 containers. Primeramente el barco es cargado abajo en la bodega y después en la superficie, como ustedes lo pueden apreciar. Ahí se ven los operadores de la grúa en la parte de arriba. Ahí están trabajando ellos. Y hemos llegado nosotros al final de lo que es el puerto. Y hoy día quiero mostrarles y contarle a todos ustedes que próximamente comienzan a construir lo que es el megapuerto, componentes de alta peligrosidad, ácido sulfúrico.
Puerto. ¿Vieron ustedes cómo se